amigo no te quiere ver, yo seré tu mejor amigo. Porque tampoco te voy a querer. Hermanito, quiero que entiendas que si te digo apodos, si te molesto, no lo hago por tu mal. Yo lo hago porque me caes mal. Hermanito, tú para mí no eres rival. Con solo que me mires mal, le voy a dar queja a mi mamá. Si te estoy hablando y me gritas, ¡cállate! Le voy a decir a mi mamá que me pullaste un ojo, me pegaste en la boca y me ahorcaste. Que me morí después de 2 horas de vida.